Sahan kan banal na familia ni Jesus, Maria, asin Jose. Sa selebrasyon kan Eucharistia niya tungon magkasaro lugod kita sa pag-omaw sa banal na familia ni Jesus, Maria, asin Jose. Ipamibi niya to na ang gabos na familia magin arog kan banal na familia sa pagpahiling kan tunay na pagkamuot asin kabanalan. Ang debosyon sa banal na familia nagpuon ikakagpitong siglo. Si Papa Benedicto XV ang nagtaon dakulang pagpahalaga sa selebrasyon na ini. Mawoton niya to na magin makahulugan para sa satuya ang selebrasyon na ini sa paagikan sa tuyang paghingoa na papagdanayon ang integridad kan lambang familia. Ang satuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, pangingenotan kan satuyang ginagalangan na kura paroko, Reverendo Padre Albert S. Orillo. Tindog na po ang gabos, asin maog manyatong awiton ang awit sa pagpuon. Pagpugmaan nilakan ang Diyos, suya na ng pangpuso ng pangkalagmadya sa pagsamba. Umawang Diyos sa tuyang katugos, siya sampaon sa Santa Misa. Magtugmaan ginakan ang Diyos, uya na ng pangpuso ng pangkalagmadya sa pagsamba. Ng pangpuso ng pangkalagmadya sa Sangarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pagkisumaro kan Espiritu Santo mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mauntugang unyan sa tuyang pinagsaselebrar ang kapestahan kan banal na pamilya ni Jesus, Maria, asin Jose. Sa tuyang pagpamibi, enot ang sa tuyang mga sadiring pamilya, na kita magdanay, asin magdanay bilang sarong pamilya, asin gibunta si Jesus, Maria, asin Jose, bilang sa tuyang modelo, asin inspirasyon, sa tuyang pag-irbanan bilang sarong pamilya. Siring man sa tuyang rumdumon sa misang ini, ang mga pamilya na nag-aagi ng kadipisilan, huli ka man lain-lain na sirkonstansya sa inyong pagkabuhay. Matugang akontan sa itong makasalan, tangani magkanyo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo matugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong makasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen.
Pamurawayan sa Dios sa kaitaasan. Kawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katulungan, sa mga tao marahay at buo. Ginoo mawi ka, Ginoo ka, nasang pamili ka, pinapamuraway ka, pinapasalamatan ka, uli ka, natula mo, kamurawayan, kamurang na Diyos, Padre langit nun, Diyos Amang makakamay, kamurang ng ating buktong Jesucristo, kamurang na Diyos, Podero kan Diyos, hakikan naman. Ikaw na nagpaparakan mga kasalan at kinabang, kahirati kami. Ikaw na nagpaparakan mga kasalan at kinabang, nakuhaan sa mong pagkimahirap. Ikaw na natutupaw sa tuong panama, kahirati kami. Ay kasanaan, banal, ikasanaan, kagulangan, ikasanaan, urog, kalangkang. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpakanigong magpahayag sa mo nin mga malinaw na panalmingan kan banal na pamilya, papagkanigoan na kaming nagsusunod sa inda sa mga pangharong-harong na kabagsikan, asin mga bugkos nin pagkamot, makinabang kan mga premyong daing sagkot sa kaugmahan kan sa imong harong, huli keso Kristong kaguranan niya mo, sa imong aki na kaibamong nabubuhay, asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon, ang mga babasahon. Ang babasahon, nagpapahayag kan importansya kan tunay na pagkamuot sa laog kan pamilya. Sa laog kan pamilya, dapat yaon ang paggalang, asin paglingkod para sa ikakarahay kan lambang saro. Hinanyugon po niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirak. Pinamuraway kan kagurangnan an ama sa mga aki, asin an katanusan kan ina, pinaparigon sa kaakihan. An naggagalang sa ama, naghihipno sa kasalan, asin siring sa nagririmpos, nin kayamanan, an nagpapamuraway sa ina. An mga naggagalang sa ama, papaugmahon kan mga aki, asin saldaw nin pamibi, himateon. An nagpapamuraway sa ama, maglalawig ang sa iyang mga aldaw, asin ang naghihimate sa kagurangnan, nagpapaginhawa sa ina. Aki, ako aan sa imong ama, sa iyang kagurangnan, asin dai magpamundo sa iyang buhay. Kung inuulian na, damay ning pagsabot, asin sa bilog mong kusog, dai ka sa iya magkulang nin paggalang. Ang gibong herak sa ama, dai malilingawan, asin para sa imong mga kasalan,
ibibilang na sa imong kabayadan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Paladan ang mga may pagkatakot sa kagurangnan, na naglalakaw sa iyang mga dalan. Ang pinagalan kan sa imong mga kamot, papakinabangan mo. Paladan ika, mapapakarahay ka. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. An sa imong agom siring sa mabungang ubas, sa laog na gayo kan sa imong harong. An kakian mo siring sa mga supang ning olivo, sa palibot kan sa imong lamesa. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang dalan. Uya, sa siring bebendisyonan ang lalaki, na may pagkatakot sa kagurangnan. Bendisyonan ka kan kagurangnan sa Zion. Asin mahiling mo ang karahayan nin Jerusalem. Gabos na aldaw nin sa imong pagkabuhay. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Ang pamilya dapat na magdanay bilang sarong sadit na simbahan, na kung saan yaon ang tunay na paghineras-hirasan, asin pagkamuot. Ang pagkamaimbod sa mga katungdan sa laog kan pamilya, sarong pagpahiling kan pagkamuot, siring kan pagkamuot ni Kristo sa simbahan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kaya bilang mga pili kan Diyos, banal asin namumutan, magsulot kamo kan udok na pagkaugay, kabuotan, kapakumbabaan, kahuyuan, pagkamatinios, nagpapatinios ti usan, asin nagpapatinawad-tawadan. Kung ang saro mahinanakit sa saruman, kung paano ang kagurangnan nagpatawad sa indo, siring man kamo. Sa ibabaw kaini gabos, ang pagkamuot na iyo ang bugkos nin kalubusan. Asin, maghadi ang katuninungan ni Kristo sa indong mga puso. Katuninungan na maghadi ang iyo ang inapudan sa indo sa sarong hawak. Asin, magi kamo mapagpasalamat. Ang tataramon ni Kristo mag-irok sa indo susog sa kayamanan. Mantang sa bilog na kadunungan nagpapatiniro-turuan, kamo asin nagpapahinaratul-hatulan. Nagkaranta nin mga salmo, mga himno, mga awit na espiritual. Pano nin pasalamat sa indo mga puso sa Diyos. Asin, kung igwa ka mo nin anuman na ginigibo, sa tataramon o sa gawi, gabos gibuha sa ngaran kinkagurangnan, Jesus. Pinapasalamatan ang Diyos, Ama, huli sa iya. Mga agom na babae, magpasakop ka mo sa indong mga agom na lalaki, siring sa dapat sa kagurangnan. Mga agom na lalaki, kamutan nindo ang sa indong mga agom na babae. Dai kamo magpakapait sa inda. Mga aki, magkuyog kamo sa indong mga magurang sa gabos na bagay. Takagaya-gaya iyan sa kagurangnan. Mga ama, dai pagpauyama ang sa indong mga aki. Tanganing dai mawaran buot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah,
An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan mabilog na ang mga aldaw kan sa indang paglinig, susog sa ley ni Moises, itinukad siya sa Jerusalem, tanganing ikaatubang sa gurangnan. Susog sa nasusurat sa ley kan kagurangnan. Kan matapos na ang gabos, nasusog. Kan matapos na ang gabos, nasusog sa ley kan kagurangnan, nagbalik sinda sa Galilea, sa saindang syudad, Nazaret. An sadit na aki, nagtalubo, asin nagkusog, pano ning kadunungan, asin grasya kan Dios na yaon sa iya. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Matuka po ang gabos sa paghinanyog kan humiliya. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Marhay na agaman po, Father. Ngunyan po sa ikapitong aldaw, pagkatapos kan pagkamundag ni satuyang kagurangnan, pinagseselebrar niya to ang kapiyastahan kan banal na pamilya. Sa Ebanghelyo nagikan ki San Lucas, pinagsasaysay sa tuya ang mapapadapit sa pagdulot o presentasyon kang kagurangnan sa templo, sosog sa pinagbubuot kan lay. Ano po ang ipinapahiling sa tuya kan Ebanghelyo? Asin ano ang ladawan itinatao sa tuya kan banal na pamilya sa pagdulot kan sa indang aking si Jesus. Enot po, pinapahiling sa tuya kung gurano kaimbod kan mag-agom na Jose asin Maria sa lay, sa indang lay o kaya reglamento kan sa indang sosyudad. Kaya masasabi ta na ining mag-agom, mga modelo, mga tunay na modelo nin pag-ibahan bilang mag-agom, maimbod sa ipinagbubuot kan tugon, kan sa indang tradisyon. Asin urok sa gabos, maimbod sa kabuutan nin mahal na Diyos na yaon po sa tugon ni Moises na lambang panganay na aki na lalaki kay puhan idulot sa kagurangnan. Namumutan ng mga tugang, an ika-apat na tugon, kan 10 tugon, nagsasabi sa tuya na igalang nindo, an sa indong mga magurang. Just in case nalilingawan kan mga aki na there is such thing as 10 commandments. Sana ang katekesis sa mga eskwelahan nagtutukdo pa kaini, mapasiguro na aram kan mga aki ang 10 tugon. Bago ikinakasal, pinapatuom, talagang literaling pinapatuom ko o arin man na parokya na an ikinakasal tuom asin sa uladoan 10 tugon. Siyempre, sa tuyang pagtiripon ngunyan, gusto kong tawanin halaga an ika-4 na tugon ang paggalang sa mga magurang. Sabi ni kan libro ni Sirach, kadakol na biyaya ang naitatao kan pagtauning respeto asin paggalang sa magurang, maski sa saindang pagkagurang sa saindang old age. An aki obligado o maninigo sana na magtaon ning paggalang sa saindang magurang. May biyaya na ipinapangako si Sirach sa mga aki na nagtataoning magkakanigong paggalang sa mga magurang.
Sabi ni Sirach, Enot, ang sisayman na naggagalang sa mga ama asin ina, magkakaigwa ning kayamanan, riches. Kung ang sarong aki, may pagalang sa magurang, makakasiguro siya kan kayamanan. Ikadua, iyo ang halawig na buhay, mahabang buhay. Kung may pagalang sa magurang, ang sarong aki, igwaning maaasahan na halawig na buhay. Siring man, ang iba pang mga biyaya, iyo ang kagurangnan, talagang bibiyayaan sila ning kadakol asin mga maray na bagay sa saindang pagkabuhay. Iyan po ang pangako sa satuya ni Sirach. Biyaya ang nakaabang sa isayman na nagagalang sa indang mga magurang. Narumduman ko po ang haloy ng istorya, mapapadapit sa sarong ama na kaiba duman sa maski nga ni ining lalaki igwana ning agom alagad sa iyang ama nagurang na duman nag-i-star sa harong. Kailang sa paglipas kang panahon, siyempre nag-abot na sa age of senility, pinag-uulian na ining gurang, kaya nasusuya na ining sa iyang aking lalaki. Ta sa pagkakakan, perming warak ang kinakakan, daiayos, perming magulo ang lamesa habang nagkakakansinda. Kaya ikinakasuya naan sa iyang gurang na ama, bako ng mesi na sa iyang pagkakan. Kaya nagdesisyon ining lalaki na isuhay ang lamesa kan sa iyang ama asin may sadiri ng kakanan, mangko, suhay. Tanganing ayos itong lamesa pag nagkakakan ang pamilya. Alagad one time, pag abot kang ining amang ini, nahiling niya an sa iyang aki. May pinagigibo duman sa sarong gilid. Asin hinapot niya, anong ginigibo mo, aki ko? Sabi niya, nagigibo ako kaining lalaagan nin pagkakan. Ta just in case ikapo magurang man, igo akong mangko, igo akong lalaagan kan sa imong kakanon, just in case magbehave kang arog ki lolo na mesi ng maray na magkakan. Ini ang ihahanda ko sa imo sa paggurang mo. Sa pangyayaring ito, nabago ang kaisipan kay ining ama. Na-realize niya na salaan sa iyang ginibo. Kaya liwat binalik niya duman sa lamesa, sa saindang family table ang sa iyang ama, nalulo ka ining aki, na magkakansinda ning sarbay, na maski ngani messy o topsy-turvy ang table, okay lang. After all, ining lolo ninda, ining ama niya, parte kang pamilya, maski yaon nasa sa iyang pagkagurang. Namumutan na matugang, may kasabihan kita, magurang man kita. Maabot kita sa estadong iyan. Kung ano ang pinag-invest mo sa imong pamilya, kung ano ang ginibo mo sa iyong pamilya, yan man ang pwede sir mangyari sa imo kung data pinagpormar ang satuyang mga aki sa mga karahayan, sa mga marhay na gawi, asin urog sa gabos na kita mamuhay susog sa kabutan kan satuyang kagurangnan. Kaya magayon po na ang satuyang pamilya nahihimo, napopormar ang satuyang mga aki susog sa pinagbubuot kang banal na
tataramonin mahal na Dios. Kaya ngunya na daw pinagpapagirumdum kita kang kahalagahan kan pag respeto kan lambang saro sa pamilya. Aram ko po na mayong perpektong pamilya. Ang sarong lalaki asin babae nag-ibanan asin mag-aagi sinda kang proseso kang pagpormar kang sarong maray asin banal na pamilya. Day man tulos na pagkatapos kang kasal, everything will be okay for the couple na mamumuhay sindang banal. No, it's a process. Pero habang sinda naglalakbay, diyan po ninda nanunudan kung ano ang magpurma ning sarong marhay na pamilya. Asin, sabi kayan, inisarong dakula niya tong apostolado o misyon sa simbahan. Tanganing kita makapagpormar kang inaapod na domestic church. Ang sadit na pamilya, inaapod pong sadit na simbahan o domestic church. Paagi na kung saan kita nagiging banal, na kung saan minimidbid ta ang kagurangnan. Siyempre nasasala, may mga mistakes na nangyayari sa pamilya, pero sabi kayan, don't make the home as a courtroom, but as a confessional. Courtroom dahil bako yan lugar na paghuhusgahan taan sa tong agom, o an sa tuyang mga aki, o an sa tuyang mga magura. Let it be a confessional, lugar na kung saan ang lambang saro nagpapatinawad-tawadan. Magiging banal po ang sarong pamilya kung igwakan siring na espiritu. Kaya sabi ni San Pablo sa iyang surat sa mga taga Kulosa, magayon pong balikan ining advice ni San Pablo sa mga taga Kulosas. Mga agom na babae, magpasakop kamo sa saindong agom na lalaki, siring sa dapat sa kagurangnan. Ikadua, mga agom na lalaki, kamo tanindo ang saindong mga agom na babae. Dai kamo magpakapait sa inda. Asin mga aki, magkuyog kamo sa saindong mga magurang sa gabos na bagay, takagaya-gaya, iyan sa kagurangnan. Mga ama, dai magpauyama an saindong mga aki, tanganing dai mawaran nin buot. Mga practical advice po nagikan kay San Pablo. Bako lang para sa mga taga Kulosas, kundi para sa gabos. Makakaasa po kita na mamumuhay kitang maugma bilang sarong pamilya. Asin siguro iyan man ang hinihinguha nin lambang pamilya. Pero ibali po niya to sa tuyang pag-iribahan bilang magkakapamilya an imahen ni Jose, Maria, asin Jesus, sinda an modelo nin pamilya. Bilang pamilya, day po sinda nakalibre sa mga kadipisilan kan buhay. Alagad, hulita sinda maimbod sa mahal na Diyos, tunay na ang biyaya nin Diyos, padagos na yaon sa inda. Kaya day po kita mangalas, susok sa sinabi sa huring partikan ebanghelyo, si Jesus na sa indang aki, nagkusog, nagtalubo sa kadunungan, asin urog sa gabos, nagtalubo sa mga biyaya nin Diyos. Amen. Matimbog po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamang, paglalangkan langit
asin daga. Asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya. Kagurangan ka. Pinangidang muli ka ng Espiritu Santo, namang nag-Iberen Maria. Pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin Pinoon. Puminilig sa mga gadan, kay katulong aldaw, nabuhay liwat alin sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Natutukaw sa tuo, kan Diyos Amang makakamhan, alenuman babalik sa pag-ukom, sa mga buhay asin mga ganan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasangkuran. Sa pagsilibrar niya to kang kapestahan kan banal na pamilya, idulot niya to sa langit no na Ama, ang mga pangangaipo kan sa iyang pamilya digdi sa daga, ang simbag Sa marahay na paarog, ang gabos na mga magurang, makapamidbid sa saindang mga aki, kantama asin kristyanong pamuhay-buhay, ipamibinyato sa kagurangnan. kurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamilya na yaon sa makuring kadifisilan, mabiyayaan kan Diyos na paurugon ang pagkaminuruotan sa saindang mga harong, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagadan nanin agom, mga ilo, asin mga nagsasakit, huli kan mamundong pagkainaguman, o huli sa pagsuruhayan kan magagom, makamati kan pagkamuot kan Diyos, huli kan sa tuyang pagmakulog sa inda, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa katuninungan ni sa tuyang puso, irani niya to sa kagurangnan, ang sa tuyang mga kahagadan, para sa tuyang mga pamilya, mga aki niya to na igwang pamilya, mga pamilya na yaon sa harayong lugar,
mga pamilya na nagtitios asin mga nasa kahurasaan. Sa tuyang ipamibi na sinda maging siring sa banal na pamilya ni Jesus, Maria asin Jose na magdanay sa kabanalan sa likod kan mga kadipisilan sa buhay. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, ipinamati mo kami kan pagkamot bilang mga tao na tanda asin pakisumaro sa imong Diyos non na pagkamot. Nagpapasalamat kami hulikan sa muyang mga pamilya asin mga biyaya na inako mi huli sa inda. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia, ang pagdolot asin pag-andam kan mga atang. Atang kita sa altar niling Diyos, ulitan ang pinya na bundas sa tuya, magurumba kita, pag-umawong na siya. Ang ilog na buhay, idusay sa iya. Ang ilog na buhay, idusay sa iya. Magpamibi kamumatugang tanganian sako asin sa idong atang magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming mga namimibi mapakumbabang nagdudulot sa imo kan ostya ning pagsamba tanganing sa pagsurog kan Birhen na ina kan Dios asin ni San Jose gibuon mong pusog sa imong grasya asin katuninungan an sa mong mga pamilya huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninig asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran. Nasa kapiyastahan kaining sagradong misteryo, anda inahihiling sa sayang pagka-Diyos, nagpahiling ninhayag sa samong pagkatao, asin an inako bago kan mga panahon, nagpuon mabuhay sa panahon, tanganing sa pagbangon sa saiyaman sana, kang gabos na napadungkal, isulit ang gabos sa karahayan, asin ang taong nawara pabalikon sa langit non na kahadean. Kaya kami, kaiba ang gabos sa mga angheles, nag-uumaw sa imo sa maugmang selebrasyon na nagrorokyaw. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos din mga upo, Diyos din mga upo, ang langit asin dagat, ano pansin mo kamurawayan, o sana,
Magluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagadan banal, borabor ng gabos sa kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, nanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinaos sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo. Tinaos sa mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tiniyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kaurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa tunay na pagdating. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas ng pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man giromdoma sa iyong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhay na inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay dupa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon Sa langit,
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa madaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan, kan sa iyong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Yesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Hare pagilingaan sa mong makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinauhan kamo kang tanda ning katuninungan. Kan mga kasalan, kan kinabang, mahirakit kami. Cordero kan Diyos, na nagkaparang, kan mga kasalan, kan kinabang, mahirakit kami. Magluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang haro, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagma o umayan. kita sa kaguranan, sa tong para tubos na mundag sa kinaban, kunyan
Tindog po. Mamibi kita. Urog ka maugayon na Ama, ika na nagbabago kang gabos, huli kan mga langit no sa sakramento, ibuha nan mga panalmingan kan banal na pamilya, maugmang pag-arugon, tanganing pagkatapos kan mga pagsubok kan panahon, makasunod kami sa imong daing sagkod na kaburunyogan. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Tukaw po para sa nagkapirang mga pagirumdom. So, permi po kung nagpapagirumdom, mapapadapit sa mga nagkapira niya tugang na nagsisimba, minsan nawawaran, kin ano-ano, mga pitaka, bag. So, mag-ingat po sa mga panahon na ini, active man ang mga tao na may ibang kaisipan. Imbis na magsimba, nagigibo ng paglalamang sa kapwa. Kaya mag-ingat na lang po kita. Halimbawa, nagpapapicture kita dahil pagwalat sa tukawan ang bag. Kadaklan na beses nawawara. And then sa parking man po, magtawanta po ng respeto itong mga ibang buot magsimba kasi hindi po pagwalaton ang sa indong auto sa luwas. O at least day mag-stay dyan ng haloy para man sa benefit kang buot gamit kan patio, tangani na magsimba. Ang iba po nagpa-park pero dahil man talaga masimba, iwawalat lang. Kaya for konsiderasyon po sa mga ibang buot mag-park. And then, as usual, nire-remind ko po itong tamang pagkumunyon. Tinutugutan kita na mag-ako kang kumunyon sa kamot. Sa ibabaw po ang wala, sa irarom ang tuo. Kung aram nindo ang wala nindo, asin tuong kamot, ang ibabaw po dyan, iyo ang wala. Ang tuo, iyon sa irarom, tayanan makua, kan ostya na yaon sa wala, na iyong ihuhungit. Although may mga left-handed po, pero ang proper way, ang tuong kamot ang ginagamit pagkakan. Kaya iyon ang pinipick up kang ostya, tanganing. So, simple man sana pong prinsipyo. Kung paano ka mo nagkakakan sa harong right hand, iyan ang ginagamit sa pagkakan, iyon man po ang isusubo takang ostya. Sa atya nabanggi, ang misa po alas 10. Pagirumdum giraray, mayo ning opisina sa aga. Pizza 2, holiday po para sa mga sekretarya niya to kan parokya. And then, kung igwa po ka mong naaraman na mga pamilya na dahil pabunyag, padigdihon ngunya na simana, daraan sa indang birth certificate, tanganing mabunyagan. Mayo po ning financial na obligasyon sinda. Kung may makamidbid ka mo, Christian charity dictates us na mapabunyagan itong mga daipa bunyag, lalo na kung kanatad nindo man sana. And then nagpuo na po ang nobinaryo sa kamuan kang divino itom na Nazareno ngunya na aga hanggang pong Lunes next week, asin ang piyesta po sa Martes, Pizza 9 kang Enero. So, iyan po ang mga nagkapirang pagirumdom. Kung igwa po ning nagsiselebrar kang kumpleanyo, magdigdi po sa inutan para sa special na bendisyon para sa Indo. Mag-inutan po, dahil na po masupog para sa special blessing para sa mga may nagsiselebrar kan sa indang kumpleanyo. Mayo po. Ay, igwa, sige. So magtindog na po kita, gabos. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na uya sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat sin pag-umaw para sa regalo nin buhay. Hinanyugaan sa mong pamibi para sa mga tugang nyamong nagsaselebrar kan sa indang kumpleanyo. Asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang.
bendisyonan mo sinda, asin pakabanala, siring man ang sa idang pamilya, irayo sinda sa tentasyon, kailangan, asin katibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Inihinagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday po. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idukuan payo asin maghagad ng bendisyon ang Dios na dindayin sagkod na karahayan na sa pagkanitawo kan sa iyang aki nagpara kan mga diklom ning kinaaban asin sa sayang mamuraway na pagkamundag pinaliwanag niya ang ining urog kabanal na banggi paraon sa Indo ang mga diklom ni mga maraot nagawi asin paliwanagan ang sa indong mga puso sa liwanag ni mga marahay na gawi. Amen. Amen. Siya na nagbuot iharubay kan anghel sa mga pastores ang dakulang kaugmahan kan sa iyang nakakaligtas na pagkamundag magpano kan sa idong mga puso kan sa iyang kaugmahan asin maghimo sa Indo na mga paharaharubay kan sa iyang ebanghelyo. Amen. Asin siya na nagsaro kan mga kinabanon sa mga langit noon huli kan sa iyang pagkanitawo magpano sa Indo kan balaog kan sa iyang katuninungan asin karahayang buot asin gibuhon kamong mga kairiba sa langit noon na simbahan. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan an Ama asin an Aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapusan misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Merry Christmas po kaninyong amin.